Hai guys, welcome back to my channel. Di video aku yang kali ini aku bakal ngasih tahu kalian video Homemade Squishy update 1 aku. Nah, kalau kalian mau tahu Homemade Squishy update 1 aku, tonton terus. Untuk squishy yang pertama, aku punya squishy bubble tea. Next, aku punya pizza. Next, aku punya mango sushi. Next, aku punya handphone. Next, aku punya paket rainbow. Yang pertama, aku punya cake roll. Rainbow peach. Dan emoticon rainbow. Next, aku punya rainbow cake. Next, aku punya ubur-ubur. Next, aku punya love cake. Next, aku punya Doraemon squishy. Next, aku punya squishy ice cream tiramisu. Next, aku punya lemon cake. Next, aku punya egg. Dan yang terakhir aku punya unicorn donut. Makasih ya teman-teman yang udah nonton video Homemade Squishy update 1 aku. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe. See you next video. Bye. Hai guys, welcome back to my channel. Di video aku yang kali ini aku bakal ngasih tahu kalian video Homemade Squishy update 1 aku. Nah, kalau kalian mau tahu Homemade Squishy update 1 aku, tonton terus. Untuk squishy yang pertama, aku punya squishy bubble tea. Next, aku punya pizza. Next, aku punya mango sushi. Next, aku punya handphone. Next, aku punya paket rainbow. Yang pertama, aku punya cake roll. Rainbow peach. Dan emoticon rainbow. Next, aku punya rainbow cake. Next, aku punya ubur-ubur. Next, aku punya love cake. Next, aku punya Doraemon squishy.
Next, aku punya squishy ice cream tiramisu.